Муслъымэн пэжхэ, Алыхьыр зи фӏэщ хъуауэ, Алыхь закъуэм и гъуэгум тетыну хуейуэ, жэнэтым хуэгъэзауэ, зыунэтӏауэ абы хуэкӏуэхэ. Алыхь закъуэм дэ дыкъигъэщӏащ, Алыхь закъуэм и пащхьэ дэ диувэжынущ, Алыхь закъуэм и унафэкӏэ дэ допсэу, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыдимыта хъугъуэфӏыгъуэ зыри щыӏэкъымэ. Нэхъыфӏри сытым дежи къыдэзытри аращ, нэхъыфӏым ящыщу дэ абы къыдитар щӏэныгъэ дахэу Къурӏэн лъапӏэм къыщыкӏуаращи, абы дэ къытхуигъэзауэ Аль-Араф сурэм тӏощӏрэ епщыкӏузанэ ӏэятым и зы ӏыхьэм и деж къыщыжеӏэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани раджим, Я бани Адама, хъузу зинэтэкум ӏиндэ кулли мэсджид. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм мы аят дахэм и тэфсирым къригъэубыдар сыт жыпӏэу щытмэ, къыхуигъэзащ мы псалъэр. Адэм и быну цӏыхуу къигъэщӏауэ хъуам псом хуэгъэзауэ. Къыжеӏэ абы, Уа цӏыхухэ, фэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ фылъэӏуэну, тхьэлъэӏу хуэфщӏыну, нэмэз хуэфщӏыну фыхуежьамэ, мэжыт фыкӏуэну фыхуежьамэ, мэжыт фыщӏыхьэну щытмэ, фэ сытым дежи фи щыгъыныр екӏуу диным къызэрищтэм хуэдэу щыфтӏагъэ, абы къыпэкӏуэныр, абы къыдэкӏуэныр псори вгъэзащӏэ фи дин дахэм къызэриубыдым хуэдэу. Сыт ди дин дахэм къриубыдыр, дапхуэдэу ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыкъызэригъэщӏар жыпӏэу щытмэ, дэ дигу къэдгъэкӏыжынщ. Дэ адыгэбзэкӏэ допсалъэ, дэ Алыхь закъуэм фӏыщӏэ худощӏ, апхуэдэу дыкъызэригъэщӏар, муслъымэн пэжу дызэрищӏари, дэ сытым дежи ди фащэм гу лъыттэу щытащ, ди нэӏэ тедгъэту щытащ, ди фащэри сытым дежи нэхъ кӏыхьу, нэхъ дахэу, а фащэр дэ нэгъуэщӏым дызэремыщхьыр къыхигъэщу, тфӏэфӏу зэрыщыттӏагъэр апхуэдабзэуи диным къеубыд. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам нэхъ щыгъын нэхъыфӏу, нэхъыфӏу илъагъуу щытар сыт хуэдэфэ жыпӏэу щытмэ, ар хужьращ. Нэхъ щыгъын нэхъ дахэу, нэхъ къабылу ищӏу щытар сыт жыпӏэу щытмэ, ар джанэ кӏыхьращ. Мис дэ ди фащэ дахэу кӏыхьу тщыгъым хуэдабзэу ари къеубыд. Дэ ди хабзэ дымыдэжыр, дэ Алыхь закъуэм къыдипэса, Алыхь закъуэм тхуигъэфэща ди мыкъабылыр зэикӏ диным пэщӏэувакъымэ, дэ ди щхьэкӏэ пэщӏэдмыгъэувэмэ, дэ ди ӏэкӏэ дгъэунэхъужу щытмэ, Алыхь закъуэм дигъэунэхъуну дыкъигъэщӏа лъэпкъыу дэ дыщыткъымэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуищӏа унафэхэм ящыщщ цӏыхубзым ещхьу щыгъыныр щымытӏэгъэныр, цӏыхухъур цӏыхубзым зримыгъэщхьу, цӏыхубзыр цӏыхухъум зримыгъэщхьу, нэгъуэщӏ дин, нэгъуэщӏ хабзэ зезыхьэхэм я щыгъыным демыщхьыныр, ар псоми дэ къалэн ди пщэм дэлъщ. Абы и щӏыӏужкӏэ сыт жыпӏэу щытмэ, жылэмрэ дыщэмрэ ди цӏыхухъухэм щатӏэгъэну хуиткъымэ, ар ди хьэрэмщ, ауэ цӏыхубзхэм ар щатӏэгъэну хуитщ, зэрахьэнуи я хьэлэлщ. Абы къегъэлъагъуэ, дэ дыхуейми дыхумейми, ди щыгъыным теухуауэ дэ дыхуэсакъыжын зэрыхуейр. Дэ ди адэжьхэми жаӏауэ щытащ, Жьантӏэм узэрыдашэр уи щыгъынращ, ауэ сытми жаӏакъымэ. Дэ пщӏэ къытхуащӏыну дыхуеймэ, дэ нэгъэсауэ дгъэзэщӏапхъэр дгъэзэщӏэну дыхуейуэ щытмэ, ди щыгъыныр дэ и хуэфащэр еттыжын хуейщ, абы къыдэкӏуэныр дэ къэдлэжьыжын хуейщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуищӏа унафэхэм ящыщщ сытым дежи Алыхь закъуэм и пащхьэ дыщиувэм и деж ди укӏытапӏэр щӏэтхъумэну. Ауэ си къуэш нэхъыжьхэ, нэхъыщӏэхэ, губгъэн схуэвмылъагъу, дэ ди укӏытапӏэр щӏэтхъумэ къудейуэ, дэ ди бынжэмрэ лъэгуажьэмрэ фӏэкӏа щӏэдмыхъумауэ, цӏыхум дахыхьэу щыту зэи ди хабзэкъымэ. Цӏыхум дахыхьэкъымэ, цӏыхум дабгъэдыхьэкъымэ. Нтӏэ, апхуэдэу щыхъукӏэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и пащхьэ дыщиувэм и дежи ди щыгъыным я нэхъ дахэр, ди щыгъыным я нэхъ къабзэр щыттӏагъэу щытмэ, мис итӏанэ абы иужькӏэ дэ Алыхь закъуэм и гущӏэгъум дыхэнынукъымэ. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къигъэна уэщиехэм, къигъэна уэсятхэм ящыщщ мы хэубыдыкӏауи мы махуэ махуэм дэ дызыхэт мэрем махуэм теухуауэ. Жиӏащ абы, Хэт фэ фщыщу гъусл къэзыщтар? Нэгъэсауэ зызыгъэкъэбзар диным екӏуу, абы и щӏыӏужкӏи, абы и щӏыӏужкӏи къабзэу зызыгъэпскӏар, фӏейр зыкӏэрызыгъэкӏар, абы, абы иужьыжкӏи щыгъыным я нэхъ дахэр, я нэхъыфӏыр щызытӏагъэу, абы иужькӏи мэ ӏэфӏ зыщигъэууэ дыху хуэдэ зыщихуу, мэжджытым мэрем махуэм кӏуэуэ, абы иужькӏэ абы щӏэс цӏыхухэм зэран яхуэмыхъуу, ахэр тӏур зыбгъэдимыгъэкӏыу щӏыхьу щытмэ, А мэремым щегъэжьауэ иужьрей мэрем къэсыхукӏэ абы ӏэщӏэкӏыну ӏэщӏэкӏыну абы щыуагъэхэр Алыхь закъуэм хуигъэгъуащ, жиӏащ. Иджы мы къомыр дгъэзэщӏэн хуейщ, хэубыдыкӏауэ мы зыр сэ згъэзащӏэ жыпӏэу уэ утӏысыж хъунукъымэ. Къабзэу ущытын хуейщ, зыбгъэкъэбзэн хуейщ, уи андезри тэмэму щытын хуейщ, уэ уи гъуслри тэмэму щытын хуейщ, уи щыгъынри нэгъэса хъун хуейщ, уэ нэгъуэщӏ муслъымэнми зэран хуэхъун хуейкъымэ. Нэгъуэщӏ муслъымэным зэран ущыхуэхъум и деж уэ къыбгурыӏуэжын хуейщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къыдипэса ди дин дахэр зыхэтщӏэн щхьэкӏэ, абы и ӏэфӏагъыр, абы и гуащӏагъыр дэ диӏэн щхьэкӏэ, зэзэмызэ дэ тхузэфӏэмыкӏ къытщыхъу ӏуэхугъуэхэри нэгъуэщӏхэм щхьэкӏэ ди псэр къурмэн хуэтщӏ пэлъытэу дгъэзэщӏэн хуейщ. Дэ. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къытхуигъэза псалъэхэм ящыщщ, зы махуэ гуэрым ар къэпсалъэри жиӏащ, Ихьэнукъым жэнэт, зыкъызыфӏэщӏыжа, зызыгъэин, зызыгъэпагэхэр. Ар зэхэзыха зы цӏыхухъу гуэр къэпсалъэри жиӏащ, Уа, Алыхьым и лӏыкӏуэ, сэ сыцӏыхухъущ, цӏыхухъухэми фӏыуэ ялъагъу я щыгъынри, я вакъэри дахэу щытыну, щыжриӏэм щыгъуэ, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам абы хуигъэзэжащ псалъэ, жриӏащ, Алыхь закъуэр дахэщ, дахагъи фӏыуэ елъагъу. Пагагъэр, зыгъэиныгъэр, хьэкъыр пэжыр бгъэпуду цӏыхум уащыдыхьэшхынращ, жиӏащ. Уэ уи хьэл-щэнкӏэ цӏыхум уащыдыхьэшхыу щытмэ, упагэщ, уэ уи щыгъынкӏэ абыхэм уатепэгэнукъым. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм уэ мылъкушхуэ къуитауэ щыщытым и деж, къуита мылъкум пэлъытынуи зыпхуэпэн хуейщ, уэ абы куэд къуитауэ, тхьэмыщкӏэу факъырэу, къулейсызу, хуэныкъуэу, хуэщӏауэ зыщыпхуапэм и деж Алыхь закъуэм къуита фӏыгъуэр, хъер, нигьмэтыр бгъэпудауэ къокӏ. Ауэ, уэ мылъку уимыӏэу, сом фӏэкӏа уимыӏэу, сомитӏ и уасэ щыгъын щыщыптӏагъэм и дей ари пагагъэ мэхъу. Аращи, дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуигъэфэща и дин дахэм къигъэлъэгъуар хабзэ дахэ, хэкӏыпӏэ дахэу диӏэщи, ар дэ дызыхуейм хуэдэу зыблэдмышу, къыджиӏар, къытхуэкӏуар дгъэзащӏэрэ, а дгъэзэщӏар дэ дигурэ ди псэкӏэ дыхущӏемыгъуэжу дыпсэу щытмэ, итӏанэ дэ ди фӏэщхъуныгъэр дахэ хъуащ. Дэ дыхуейщ иужьрей махуэм Алыхь закъуэм и гущӏэгъум дыхэтыну, дэ дыхуейщ иужьрей махуэм иужькӏэ жэнэт дахэм дихьэнуи, мис ахэр псори дэ къыттехуэн щхьэкӏэ ди Тхьэм хуэгъэзауэ дылъаӏуэу дэ ди къалэныр дгъэзэщӏэн хуейщ. Дгъэзащӏэмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыхуэгъэзауэ дыхуэкӏуэмэ, дыхуэжэмэ, дыхущӏэпхъуэмэ, мис абы иужькӏэ дехъулӏэнущи, ехъулӏа лъэпкъ псори Алыхьым дищӏыну.